Ingdeng pharoi sira krenar kep sarkari gaon bora amhang ke thekarni katalon po pini mati jong ni phai kre troxi arni ingdeng pharoi sira krenar kep sarkari gaon bora amhang ke thekarni difu pirbi market auditorium holalong mesen pen katalon pon abirda karbi daily news sai malong birta nangpali Bangsolong ingdeng pharoi sira krenar kep sarkari gaon bora amhang ke thekarni katalon kapatir pipon naki all Karbi Anglong sarkari gaon bora association atiri pia tumpen jipatir pipon si bangso ajamek peman ponno ningkan pharo khresir ke bage thom aningkan ke chingsi karlitang sartherong pi heno sarkari gaon bora keman chingno bangsoni pen pachitondun si matijong kretroxi arni sarkari gaon bora amhang ke thekarni peman ponno Junbang dorsing terang pen majipa hembo ponsi mai pangchim po bangsolong alhuyaman pen MLA Vidya Singh Ingneng EM Khon Singh Rong Pila pen EM Ratan Teronatum Chitogron si mai RDB dun bangso jame kalong West Karbi Anglong la pen East Karbi Anglong sarkari gaon bora top jingru pet pen bang pharo phosose sarkari gaon bora top chitogron ti Mailong sarkari gaon bora tum Kaprega district atuma phanason Ladakh Karbi Anglong along ta bainong ke mesen kelong chia phan Sorkar pen nanglang ponpo lapen jun popusi ning thelopu alamte maipu sikari tisopen pherangkiang no nangpachini don difu pen rajibrong pidi po Karbi Daily News Sorkari gaon bora all Karbi Anglong Sorkari gaon bora Association Central Committee ilitun ningkan pharu isira ningkan krener kep ningkan kini katalon jotmu dibopo mane mahangge thegan katalon lasi ningkan pharu isira ningkan krener kep kepleng ike lahelo British hahon bo mahut pinut sarthe rongpi alangli rata phan kam ki claim kachipaduk pik abang amasi hala kene hedi British ahut kene lo alangli phan hedi lo alapu kene along alangli phan kene DC sar si hang pulo DC sar si alangli phan ke hang si hedi isi rat akam ke claim ki joy ki phan alangli pini rat ki claim asai thek longbo mamasi alangli phan si British angsong pen ke bang atum alangli phan hedi hang si alangli phan ha gulaghat isi amhokuma do pusipu halaso amhokuma long si alangli phan hang si disi sar bang pulo nang radakam ki claim theka bang pot nitunga phan khajona kirung akam nang rap tha pusi alangli ki puta amasi alangli sar the rong pia bang chichak dolo lasi laso sorkar pen appointment alangli phan pilo appointment pidet pen amasi alangli penang an rong atokan nu sitame la British asor pen chelang si rong asor along khajona majona kirung dun peni lahai alangli cherap dun lo amasi halang su pen ani pen mat alangli phan ri sorkar pen gaon bura pu alangli phan appointment pide amasi sorkari gaon bura pu se alangli phan iolo lasi non 19 tini aningkan 17 Disember ani helo alangli phan British ani pen alangli phan sak kene sorkari gaon bura appointment alangli phan kipi lasi 19 pen pini an ke di 2021 ala alangli la anangli roklo lasi pini ningkan pharu isira ningkan krener kep sarthe rong pi sorkari gaon bura kelong jotmo ani busi nili tum ir ponsi alangli phan alnama hirjume alangli phan chu hang ponlo asi sorkari gaon bura tum asong ko aloma ki claim ki damamu ansi tameni li tum che thansi mum ponje pansi la somelong padu ponlo lasi nili tum kenang sot nili tum Karbi Anglong sorkari gaon bura tum kangchir galangi dalama puthak chikimoja phan nili tum CEM Dr. Tuliram Ronghang Fansi nilitum chief guest chuhanglo alangli phan invite kuri dam pamekalo kitame alangli nangadun dia phan board ilo tuwa visita alangli chief minister pen alangli phan ko pene sondak sodak alam khobor nangli rok masi alangli dam nang koklo tasi alangli dun lar hisab ke medical em rong pisar tanachi tongdun lo lapen dipu local em roton teron tanachi tongdun lo lapen nilitum kaching hon dipu MLA Vidya Singh leng sitame alangli nachi tongdun lo pen alangli jitu nang than nang ji alam asitame alangli tum
MLA la pen ye matum sita me than de kang lo information lo sita me alang le tum phan isi nilitum ning ke pho dam de ma de ning ke li dam de bang ke la lo je alang li CM sar yong si la so me long na ten dun lo uson te nilitum phan asam long jitu sorgari gamra phan all Assam pen kipi bang hadak pharus suri sirket sorgari gamra dongpan bainong kipi la sorten kar biang long phanta pi ponpu pualam ni litum arjulong lo sitame alang lina che tong dun dedet pen amat ni litum ta klar dak pen la solam the kelong le bang se ni litum ta ning duk lo la sian ie matum MLA atum ke vai dak pen ke alang litum than kang ha hede lo sitame long da prang pu ana bang se ni litum phan akhan nang pi kang lo ning pathi de kang lo la se ni litum ta ning the lo ke bang zilangang ni ang sitame alang litum along sitame cherap chitu dunji la pen election aprang yong si ni litum phan lam clarisi aki me long lo CM sar pen yong si ni litum phan lam clarisi nang pi pinenang pachini pame dolo pulon te ni litum sitame sarkar pen ka cherap ka chitu je phang ke ni litum ta bor ipo pusi ni litum akha pilo la si ni lam thela pa si